kena shikai lobo pare. Sabi ena ase. Moi dikhai dibo olop kina kina banai. Skip nakuri kena sabi de. Sabi. Ena banai de. La morom support prai age jabo. Kile moikhan tu service manu bi nohoi. Apni khan pra jani ase. Apni khan la morom prai ajikali etia daily bread karne hoile bi khai. Etu pra morom pra etu la video tu share kuri dibi. Ena kuri kena muffler bi deal kuribo dibi de, guys. Apni khan la support thaka nai koile tu eku kuribo napare. Etu pra morom pra khali sai nasai di kena etu video tu share kuri dibi, ena kurina apni khan pra etu muffler tu deal kuribo dibi de koi kena apni khan ke request kuri ase. Aro jodi kunba apni khan muffler aro notun lobole mon jai koise koile bi morom pra ahi kena loi dise koile tu bishi khushi pabo de koi kena apni khan ke lastly request kuri ase. To etu nishina moi alag alag. Hello guys, welcome back to my channel. Aji bi moi apni khan logote kapra bana la kina banai dikhai dibo koi kena ahi kena ase. To morom pra skip nakuri kena sabi de. Etu ki la ase koise koile tu ekdam alag technique ekta pra bana la ase de. Ek bar bana pra duita bana la moi dikhai dibole ase. To kunba maiki khan ena banabo mon jai koile tu etu kina banai eni comments kuri kena kobi, aro physically ahi kena hoile bi hudi lobo pare de. Ena hoise koile tu apni khan bishi ekta idea knowledge pabo koi kena apni khan ke age request kuri ase. To skip nakuri kena last tak sai dibi de, guys. Aro bhal paise koile tu comments bi kuribi aro like share kuri dibi de. Khali sai nasai kena de. Jo, moi dikhai dibo etia. Last tak sabi de. Sabi guys. Etu ase de. Muffler banai ase. To ekta bana pra duita ulai jai. Etu tu na. To apni khan maiki khan bi bishi helpful ase etu video tu. Kile koile tu ekta bana time te pra duita banai de. To kunba tu najani na thakibo, aro jania manu khan karne tu morom pra bia napai dibi. Hoile bi etu tu specially ekta education nishina ase. Etu bi shikabo jina ekjon pra ekjon. Aro pura likha te bi ase, "Education is a lifelong process," koa nishina. Education tu ami khan namura tak thakibo la ase na. To etu pra ena learn kuri kena apni khan bi banabo pare de. Sabi, ekta bana time te pra duita ulai jaise. Sabi. Alag alag ase etu muffler tu. Hoile bi same design ase de. Apni khan jodi lage koise koile tu apni khan order bi kuribo pare. Aro jodi apni khan jani lobo mon jai koise koile bi apni khan comments bi kuribi, nohoile bi ahi kena physically log kuri kena shikai lobo pare. Sabi ena ase. Moi dikhai dibo olop kina kina banai. Skip nakuri kena sabi de. Sabi. Ena banai de. Suta tu alag alag ase. Ena banai de. Jodi apni khan bi lage koile tu ahi kena lobo pare de. Aro jodi etu lobo mon nai koise koile bi apni khan pra order kuribi, apni khan la order tu ki hoile bi banai dibo. Sabi ena banai. Etu complete hoise koile tu apni khan la banai dibo. Kun first order kuribo etu la hobo, etu pra apni khan order kuribi de. Sabi. Bishi bhal ekta banai ase. Etu tu moikhan dikhi laga mota khan laga muffler ase de. Mota la muffler ase etu. Aro etu suta etu bi bishi dam laga ase. Bishi bhal wala suta ase etu. Moi dikhai dibo suta bi. Etu wala ase sabi. Ena pra banai de. Etu wala pra. Etu tu maiki khan pra janibo dam tu kina ase. Aro bishi norom ekta ase de. Chutu kuri kena ase sabi. Bishi chutu ase. Etu ase dam bi dam ase. Sabi. Etu para banai kena lagaise koile na, ami khan mota khan bi na, aya, bishi comfort ekta lage de. Kile koile tu, etu suta bi bishi dam ase, aro etu opor te muffler bi dam ase. To moikhan kun kun hoile bi dam laga lagaise koile tu alak ekta comfortable feel kure tu na, etu nishina ase. To apni khan bi jodi lage koile tu order kuribo pare koa nishina, aro shikai lobo koile bi ahi kena shikai lobo pare de guys. Sorom na kuribi, ami khan tu ekta family ase etia tu. Sabi? Ena banai de. Jodi apni khan muffler nalage aro alak lage koise koile bi order kuribo pare de. Ena ase de. To jodi apni khan para morom hoise koile tu morom para sai na sai di kena apni khan para forward kuri dibi, ena kuri na moi jun la channel bi grow kuribo dibi de guys. Kile koile tu apni khan la morom support para age jabo. Kile moikhan tu service manu bi nohoi, apni khan para jani ase, apni khan la morom para ajikali etia daily bread karne hoile bi khai, etu para morom para etu la video tu share kuri dibi, ena kuri kena muffler bi deal kuribo dibi de guys. Apni khan la support thaka nai koile tu eku kuribo napare. Etu para morom para khali sai na sai di kena etu video tu share kuri dibi, ena kurina apni khan para etu muffler tu deal kuribo dibi de koi kena apni khan ke request kuri ase. Aro jodi kunba apni khan muffler aro notun lobole mon jai koise koile bi morom para ahi kena loi dise koile tu bishi khushi pabo de koi kena apni khan ke lastly request kuri ase. To etu nishina moi alak alak video ani thakibo, etu para moi la channel te bi morom para support kuri thakibi de. Te chalo, imane kuribo de. Aji la vlog tu sabi. Maiki bi etu ase, sabi. Chuli para nadikhe hoile bi apni khan para already jani ase tai la shakal bi. To etu nishina support kuri thakibi de guys. Sai lobi de, lastly moi bhal para dikhai dibo. Olop dikhai dibo de moi bhal para. Sai lobi de. Kinika banai maiki khan etu nishina sai loi kena etu video tu hope kuri ase apni khan karne bishi improve hoise koi kena. Sabi ena banai de. Etu specially maiki khan karne ase, etu para mota khan kunba etia tak skip na kuri kena sai thakise koile tu apni khan nijor maiki lote bi ajo etu sati la maiki nahoile bi bhai la maiki, bacha la maiki para ena banai thakise de koi kena etu dikhai dibi. Ena hoise koile tu apni la maiki bi knowledge pabo. Aro jani kena thaka manu khan karne etu morom para bia napai dibi, ena kile dikhai ase na koi kena. Hoile bi etu specially moi etu video bana tu kunba najani kena thakia manu khan karne jani bole dibole etu laga la ase de koi kena lastly apni khan ke koi di ase. To thank you. Aji la vlog tu imani kuribo aro continue etu nishina support kuri thakibi de guys. Cho.